¡Hace frío! ¡Wow! ¿Qué es esto? Está mojado. ¡Aguante el Messi, Diego Maradona! ¡Wow! Nunca me había sentido tan viva. Kylie, tenés los cordones desatados. ¡Vamos, carajo! Sí, recontra. Me tienen la cámara que voy a grabar. No, ¿tenés la cámara? ¿Qué? Ay, para, Kylie, que... ¿Qué es esto? Lleva, que no se puede. Pará, ¿cómo? ¿Cómo? Llévalo así, no se vuelve. Ah, bueno. ¿A dónde? Esperá que busca el señor. Vamos a prender una fogata en medio de la playa. Nos payamos. ¡Ja! ¡Terre oscuro! ¡Terre oscuro, boludo! ¡Posta! Tengo todos los pelos en la cara. ¡Boludo! ¿Qué es eso? Ah, son pájaros, creo, ¿no? Bueno, quiero creer que esos círculos blancos que vienen del cielo, quiero creer que son pájaros. Así que por mi salud mental son pájaros. Pero nada, está re oscuro. ¿Para dónde vamos? Uy, Cari, te vamos a dejar sola, chao. ¡Dale! ¡Dale la banda! Nos refuimos, guacho. ¿Lo dejo ahí? El premio. Ay, Toma. yo grabo con luz. Ah, Bueno, el premio. ahí está. Vamos. Aprovechando los últimos días en la playa. ¿En serio? Ah, porque hay pescados en el agua. Ah, capaz que el pescado de acá no hay capaz. Es del agua. Ah, de acá no, ¿De qué? Pobre pescado. Se quedó agarrado en las ramas. Llegó la loca. La segunda loca. Che, estamos todos locos acá. Una fogata en medio de la playa. Bien oscuro a la noche. Ay, hubiéramos traído un pollo y cocinábamos de paso. ¿Dónde te vas, Kylie? ¿Qué? Ah, claro. No sé. Ahora somos indígenas. Somos africanos. Ah, eso. Yo tengo la mano congelada.
Qué frío. Ya, tremendo. Pero por eso estamos haciendo una fogata. ¡Guau! ¡Guau! ¿Qué es eso? Ah, era esto. Me caí toda. Che, ¿y si invocamos Charlie ahora? Ese se vaya, no diga cosa rara. ¿No? Eso pasa. Pero es mentira igual, ¿eh? Bueno, ¿qué tiene que ver? Ah. Yo quería invocar Charlie. ¿Qué es eso, Naye? Dejá así con ese. Bueno. Esas fantasmas raras. Qué miedosos que son. Me gustan esas cosas raras. Bueno. Oye, mirá, le puedo subir el brillo porque me está todo oscuro, mirá. Amiga, ¿cómo sé? Yo lo veo todo oscuro ahí en el celu. ¡Amiga! Rosa. ¡Vete! Rosa. Ah, no tengo after rosa vos. No, ¿cómo vas a...? Yo no quiero ser Peppa Pig. Yo no quiero ser la pantera rosa, ¿qué? Ah, falta aceite. Ah, verdad. Pero tenemos la cosa en el auto, ¿no? Mandale aceite. Puede ser, pero verdad. Ya fue. Ponle pausa, Pachito. Sí, al tuyo sí, al mío no. Que por mamá le metemos aceite en el coso y se prende al toque el fuego. Sí, sí. De una, gato. Uy, alejate, Kylie. Mandar aceite a un pedazo de revista. Ay, ¿qué te pasó? Ah. Jejeje. Jejeje. Igual a veces se apaga, así que... Che, ¿vos decís que el cartón sirve también? Creo que el cartón no fue muy buena idea, ¿eh? Uy, dale. Dale que se prende. O no, no sé. Ah.
¡Quieto! No quiero. Sí, ese es tuyo. Kylie, alejate, ¿qué te? ¿Estás loca vos? Te vas a prender fuego. Ahí va queriendo. Wow, guacho. Macumba, macumba, macumba. Che, qué mala onda, ¿por qué no quieren invocar algo? Algo. ¿Por qué? ¡Cagones! Ustedes no entienden la vibra. No entienden la vibra, loco. No entienden la vibra. Qué feo que tu familia no entienda la vibra de invocar al Charlie. Wow, prendió re bien ella. Falta por acá, por allá y por allá. Pensé que nos habían dicho que había un peso atrapado en las ramas. Ay, sí, vamos para Che, ¿ya escucharon la leyenda de lo que pasa si prende fuego en medio de la playa? Bueno, les cuento. ¿Sabes que Hacer un ciervo con 4 patas no salís a nada. y te ataca si no te salís del rango del fuego. ¿Quién me graba? ¿Quién me graba? ¿Qué te pasa, guacho? ¡Amiga! ¡Tenés hora! ¡Tenés hora, guacha! ¡Tenés hora! Nada, que se va a fuego, me va a llorar, hijo. Me fallé. ¿Qué pasó con la música? sigo sin batería. Ah, bueno. Charlie, prendemos la música por lo menos. Mala onda. Charlie, ¿nos prendes el parlante? Ah. Prende, pica amigo. Que prende. Vamos a acomodar las maderas para que se prendan todas. Ay, pero cuidado, amigo. Claro, es verdad. Ponelas ahí, ponelas en su lugar, ¿no? La madera interna. ¿Qué? Esa. Ah, Que sí, porque la otra está acá en el fuego. O bueno, como quieras, si quieres la prendida. no sé. Uy. La última podés apagar acá el flash y te grabas sin flash. Guau. Allá están las luces del muelle. Che, ¿y si vamos al muelle después cuando se apague el fuego? No sé. ¿Qué hora es? Las 7:59. Listo, ya voy a cortar. Ahí está bonita. Una fogatita junto a los peces. Sí, recontra. Y en el mar. Ajá. Se ve el mar allá. La playa. Voy a ir a la Ay, cuánto humo, guacho, yo me voy. Chau, barré. ¿Qué pasó? ¡Wow! Alta espada, alta. No, pará, ¿cómo es? Alta katana te mandaste. Papá, mira.
Mirá, papá, encontramos una katana. Dale, mételo. A ver. Dale, Kylie, mala onda. Amiga. Mándale mecha nomás. Mándale mecha nomás. Mala onda. Qué manga de ratas que tengo con mi familia. Arre. Amiga. Espérame que me ato los cordones, yo no me los até antes de salir. Me dejé los cordones ahí, total. Me entra ahí. Así estoy más cómoda. Y no me los até, así que me los voy a atar acá. Yo grité porque sí, la verdad. Pero bueno, ya está mi papá con el fueguito, repancho. Y yo estoy acá cagándome de frío para atarme las zapatillas. Con esta hermana loca que me quiere asustar, que se piensa que me puede asustar. Pero la verdad no puede, porque yo soy invencible. Por esas razones quería invocar al Charlie. Pero mi padre y mi hermana cagones no me dejan, lamentablemente. Entonces estoy aquí aburrida para atarme los cordones. Pero lamentablemente no puedo, porque tengo el celular en una mano. Y la verdad está bien aburrido aquí, sin poder invocar a nada, ni a nadie. Así que nada, yo estoy aquí en el mar, esperando que aparezca algo. Algo que nos caguemos todos. Probablemente en el futuro vaya explorando lugares abandonados por ahí, porque mi vida es bien aburrida si no. Arre. Que se hacía la otra. Pero nada, eso, chavales. Y ahora no sé qué hacer, así que más tarde probablemente prenda la cámara de vuelta. Pero nada, no sé, hagan lo que quieran mientras tanto, lo que ya está. Qué sé yo. Yo me voy a atar los cordones. Le voy a cantar algo mientras tanto, así no se aburren. A ver, ¿qué les canto, loco? No sé, la verdad no sé qué cantar, pero bueno. ¿Y si pongo música de terror? Bueno, igual no tengo datos para eso, tengo que descargar música de terror. Así se cagan todos en momentos como este. Pero la verdad, no sé, yo estoy bien aburrida acá con los panchos, porque después vamos a comer unos panchitos. Y nada, eso. No me puedo atar los cordones, así que voy a poner pausa. Ya me até los cordones, como pueden ver, y voy a buscar rocas así como esta, o más bien piedras, porque esta es una piedra, así que vamos a buscar piedras, chicos. Aunque no creo que haya muchas ahora, la verdad, porque antes había más piedras porque era de día. Ahora de noche no creo que haya nada, la verdad. La neta. Pero nada, yo voy a buscar igual para hacer las piedras. Estoy buscando piedras para mi colección. Que tengo varias piedras que junté en el día. Más tarde se las muestro. ¡Oh, piedras! Una piedra por acá. Otra piedra por acá. Encima, loco, yo encontré una roca volcánica. No sé, al ChatGPT qué tipo de piedra es esta. Y me dijo que era una roca volcánica, así que nada. No se ve muy bien esto que es. Ah, ahí está. Más o menos, se ve casi nada. Pero bueno. Se ve que es una piedra, loco, ya está. Naye, ¿Qué? yo voy a buscar ostras. Bueno. Buscamos piedras y ostras, chicos. Pará, que yo encontré más piedras por acá donde estaba más seco, así que vamos a buscar por acá. Bueno, piedras encontré por acá, pero ostras no creo que haya muchos. ¿Nos trepamos acá? Aunque hay una piedra. ¿Vos sí? Sí, es una piedra. ¿Eso es una piedra? ¿Esa mierda es una piedra? ¿Qué es esto? ¡Ay, encontré una piedra más copada! ¿Hay una piedra? ¿Qué? Una piedra risa. Uy, me la llevo. A ver, vamos a ver. Ya está, pollo. Amiga, ¿y vamos a buscar ostras o piedras? Bueno, igual vamos a buscar las dos cosas, así que no sé para qué pregunto. ¿Qué es esto rojo? Acá hay más piedras, Naye. Ah, un coso de biberón, qué sé yo. Acá hay una piedra.
No, yo no quiero esas piedras. Están hechas bolsas esas piedras. A mí qué me importa, amiga. Sí, no soy ciega. O bueno, tal vez sí un poco, pero eso de ciega es colgada. ¿Qué? Casi se apaga. Mira vos, qué cheto. Arre. Por fin se va a apagar eso. Arre. Es que hay mucho viento. Ahora empezó a venir más viento. Entonces, claro. Otra piedra, guacho. Tuvo una suerte la mía. ¡Los pelos! ¡Ay! Dios mío. Ay, es verdad, hubiéramos traído marshmallow. La próxima traemos. En el verano. Bueno, sí. En el veranito. Prendemos una fogata también. Che, alta anécdota tenemos para contar. Pero la concha de la lora. Bueno. Mi hermana se fue para allá a buscar ostras. Y yo por acá buscando piedras. Soy la concha que se me... Pero bueno, nada. Una mentira. Dije la concha de mar. Porque hay conchas de mar, ¿me entienden? ¿Viste? Entonces nada. Eso. ¿Qué es esto? ¿Una piedra? No, me parece que eso es un papel. De algo que desconozco. Che, yo me voy de acá a la mierda, loco. Si son más ratas, no quieren invocar al Charlie. Charlie, pobrecito, está más solito. Oh, acá hay otra piedra, guacho. Qué copado. Estoy encontrando muchas piedras. Piedras. Aunque esta no vale mucho la pena. Pero bueno. Sigamos en nuestra búsqueda de piedras. ¿Qué es esto? ¡Otra piedra volcánica! Bueno, no sé si es volcánica, pero es negra. Creo que cuenta. Mi hermana me está llamando. ¿Qué pasó? ¿Una piedra? Ay, encontré una piedra, mi hermana. Qué copado. No quiero gritar acá porque entienden que por el ruido del mar no se escucha una poronga. O sea, ¡ay, otra piedra! Ah, no era. Es una cosa rara. Amiga, qué copado. Ay, pero esas son una mierda, están llenas de arena. No, pero no las sueltes igual. ¡Acá hay otra más grande! ¿Cuál? No sé si es grande, Cali, me parece que son 2 piedras. Pero bueno, ayúdame que ya no me entran las manos. ¿Qué? Loco. ¿Cuántas piedras raras hay acá, viste? Está llenísima de arena. Amiga, tirala, esa sí no me gusta. Eso no es una piedra. No, pero yo digo dos. Ah, como dijiste otra y no encontramos ni una. Acá hay otra, me parece. Espera, lo voy a dejar. Esto de acá creo que es una ostra, Kylie. No es así, pero está medio rara. No importa, agárrala. No quiero. Yo no puedo agarrarla, yo estoy llena de las manos mal. ¿Qué? ¿Que nos está llamando papá? Ostras y piedras. ¿Qué dijo? Estaba buscando ostras y piedras. Ah, anoche trae el agua. Sí. Sí, acá hay muchas Mejor. piedras. Yo voy con un poquito más adelante porque ahí la arena está muy... Dale. Ah, ok. ¿Qué pasó con el auto? Ay, no se ve nada en el celu encima. Y bueno, acá en la vista, la vida real, la verdad A ver. se ve apenitas. ¿Se ve ahora? Apenas se ve el auto, loco. Pero bueno, ya no me alcanzan las manos para seguir recogiendo piedras. ¿Otra más? Otra piedra. Ya está, me lleno los bolsillos de arena, la mierda. ¿Qué? Ah, ostra. Pensé que era una piedra. ¡Ah! Se encontraba re cerca, ¿no? Y yo tipo... No sé. Amigo. ¿Sabes lo que tengo? ¿Se ve mejor ahí, no? El auto nos mira atentamente. ¡Ah! Che. Ah, bueno, mejor, hay más luz ahora. ¿Qué es esto? ¿Una piedra? Ah, no, esto no es una piedra.
buscar las piedras grandes. Que ya las perdí de vista, la verdad, con el cagazo que me pegué con el auto. ¿Es una piedra? No, no era arena. Ay, los mocos. ¿Qué? Ay, qué copado. Estamos buscando piedras y ostras. Acá encontré otra ostra. Ay, ya me llené el bolsillo de arena al pedo, la con... Bueno, voy sacando piedra por piedra. Después las tenemos que lavar en casa. Ajá. Motos están llenas de arena, están llenas. Sí, para eso. Deja la piedra en el piso. Digo, la caja. La piedra le mandaba. Tanta es mi obsesión con las piedras que me equivoqué. No, en la caja. Digo, se quedé con el pelo lleno de piedra. Ah, de piedra. De arena, sí. ¡Ay, boludo! ¿Qué? La forma. Esta me la llevo, loco. ¡Ay, que tiene forma de patito, mirá! No se va a volar, Kylie. Tiene piedras adentro, no se va a volar. ¿No me está cargando? ¿Cómo se va a volar una caja con piedras? Kylie. Vos te hace. Pero bueno, nada, vamos a buscar piedras. Ostras. Ay, acá hay una ostra, mira. Hablando del rey de Roma. Sí. ¿Cuántas piedras o rocas? Yo quiero las caras y las piedrotas, ¿dónde están? Porque yo las perdí de vista ya. Amigo, ¿cuántas más piedras volcánicas? O qué sé yo. Bueno, porque parecen negras. Ay, cuánto viento. La conferencia de China. ¿Qué? ¿El qué? Mirá vos. No me importa, yo quiero mis piedras. Pará, cae la caja, ¡Cállate! No sé. ¡No! Yo quiero piedras. Justo hay un montón de piedra grande. No, yo no me voy. De acá no me saca nadie. Cae la caja. La caja. Sí, déjala. ¿Cómo se va a volar? Estás hablando con Nayeli Farías. ¿Cómo se va a volar la caja? Ahora se volaba la caja, ¿te imaginas? A la mierda la caja. No creo que se salga, no sé, que se muera la caja. Ah. Loco, ¿está mojada esta piedra o soy yo? ¡Ay, es el efecto! ¡Qué copado! ¿Cuántas piedras copadas hay acá en la playa? Me muero. Me muero muerta. ¡Loco! Están re buenas las piedras. Ay, ahora soy fan de las piedras, loco. Ah. La piedra se quedó tipo pi, pi, pi. Pi, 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 pi. ¿Qué es esto? Me pareció una mano. ¡Guau! ¡Cuánto viento! Pero mejor. Se me traen las piedras. Acá hay otra piedra. Sí, las piedras tan grandes, ¿dónde están? Ya me las perdí. Pero bueno, guacho, están re buenas las piedras, fuera de joda. Buenísimas las piedras de la playa. Recomiendo recolectar piedras en la playa. O almejas o ostras o no sé lo que... ¡Oh! Lo que recolecten ustedes. No sé, comenten, ¿les gusta
les gusta, ¿cómo es? Recolectar cosas de la playa. ¡Ay, tráemela! Porfa. Mi hermana encontró una piedra gigante, loco. Pero para, volumen. Ponela en la caja. ¿Qué? Ponla vos. Buah. Sí, pero igual. Ah, colabora. Loco, esto es piedra. Está buenísimo esto de recolectar piedras. Y después las voy a pintar cuando llegue a mi casa. Una piedra con yerba. Me la llevo. Ah, no, mentira. ¿Qué es esto? Boludo. Para, ¿qué es esto? ¿Qué es esto, boludo? Encontré algo rarísimo. A ver. Mira. Ah, sí, eso ya lo había visto. A ver. ¿Qué es esto, boluda? La punta. A ver la punta. Ah, no, déjalo. ¿Qué es esto? Yo me quedé re... flasheada. ¿Cómo se dice? ¿Por qué te la llevas? Porque está buenísima las cosas raras, Kylie. Mientras más rara sea, mejor. Bueno, ¿Entendés? O sea, es buenísimo. Ah. Es que no entendés la vibra, vos. No entendés la vibra. ¡Otra piedra grande! Está grande no, pero está buena igual. Así es la piedra, chicos. Ah, yo me llevo cualquier piedra que encuentro, ¿viste? encontré una almeja y una ostras re cerca. Amigo, qué copado. ¿Ya nos vamos? No, yo no me quiero ir todavía, Kylie. ¿Entendés que cuando sea de día... ¿Entendés que mañana de día no va a estar todo esto? No va a estar. Pero mañana va a ser más difícil encontrar las piedras, Kylie. Sobre todo las grandes. ¿Hay otra? Papá seguro me mira con una cara de culo como diciendo, ¿y esta loca qué le pasa con las piedras ahora, no? Encontré algo raro. Llévalo a la caja. No, mira, te gusta porque no me da asquito de agarrarlo. Para que ponga esto en la caja. ¿Y ahora? Esto era. ¿Qué es eso? Atrás. Atrás, mira. ¿Qué tiene? Es que es hermoso. Y llévalo. No sé qué tanto asco, Kylie. Es hermoso esto y vos Que decís por la que asco. babita de atrás. No tiene baba. ¿Qué decís? Sí, tiene babita. Cualquiera. Ya estamos, vamos. No, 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 no. Tu vieja se va. Tu mamá. Tu vieja es tu mamá. Sí. Sí, ya sé. Ay, lo dijiste mal. Era mi vieja es tu vieja. Chivo, mi vieja también es tu vieja. Kylie, trae la caja acá, porfa. Que acá hay piedras grandes y no las quiero perder de vista. ¡Kylie! ¡La caja! ¡Hay un caballo! ¡Me muero! La caja. Que acá hay piedras grandes. Uy, no, esto re pesado. Va, amigo, mejor. Yo voy a llevar. Está re pesada esta caja. Hay un caballo. Sí, pero la está sola. Qué guacho, no me saludó. Pero bueno, no importa. Vamos a seguir en la recolección. Che, no, Kylie, Kylie. Yo llevo la caja después. Dámela, la llevo yo. La llevo yo de última. Si quieren váyanse, pero yo me llevo la caja. Yo me sé el camino hasta allá de vuelta igual, así que... ¿En serio? Sí, me lo sé. Ah, uy. Así que váyanse si quieren. Ay, amiga, qué boluda que sos. Chau. Yo me voy. Chau. Mala onda. Vos te aburriste, vas, sos como toda. Sí, me la llevo. Chau, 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 chau.
Mala onda. Dios mío, qué bárbaro. ¿A vos te parece que tu hermana te deje plantada, te deje abandonada en medio de la búsqueda? ¿A vos te parece? Pero bueno, no me importa la verdad, porque a mí no me importa nada. Si alguien no lo sabe, les aviso que no me importa nada, chicos. Pero bueno. Ay, acá hay más piedras. Ay, mira, es cuadrada. Y esta tiene una forma rara, pero me la llevo igual. Ah, boludo, increíble esto. Yo estoy re loca, yo soy la loca de las piedras, loco. Yo no soy la loca de los gatos, yo soy la loca de las piedras, soy yo. Soy yo, tú soy yo. Ay, ay, loco. Ay, ay. Ahí está. Bueno, ya está, ya fue. Ya me voy, ¿no? Tipo, ya es una obsesión lo mío. ¿Quién me va a sacar de acá ahora, no? Es que justo encontré mi lugar preferido, ¿viste? Lleno de piedras. Hermoso. Justo me hice fan de las piedras, ¿entendés? O sea, recientemente. Pero nada. Eso. Bueno, les dejo de hinchar. Chau chicos, suscríbanse si quieren. Tipo, no los obligo a suscribirse. Digo, síganme. No sé, compartan, denle like. Qué sé yo, hagan lo que quieran, loco. Chau. Bendiciones a todos y a todas. Chau chis.